Oh, tu aperis tiu, Shaltilo. Mi pensas que ancora nestis tie. Do, mi provu. Ah, yes, estas la blua bordo, kai la bordo blua shlosilo, pardon, kai estas alia shlosilo, do. Du aferoi shangigis. Mi volas controli pri tiu Shaltilo unue mi credas, tiar. Tiar devas esti io kion oni ne plu trovos preter la blua pordo verŝajne. Estas resanigbuteloj ankoraŭ bone. Nu, la komenco de la nivelo estis malfacila, sed post tio la ĝis nune ankoraŭ almenaŭ ne estis tre malfacila. Do tio bonas. Ĉu io ĉi tie mi denove kontrolu? Nu, mi uzu la mapon. Ne, nenio ĉi tie. Tio aspektas same ĉi tie. Tio estas je oh, verŝajne tion faris la lasta ŝaltilo. Ĝi malaltigis tiujn partojn de la je la lafo faloj. Do jen eĉ alia armilo, kaj mi ja memoras ĉi tiun, kie pafas oni havas malpli da malmulte da kugloj por ĝi, sed oni ja pafas tre forte per ĝi. Do ups, do mi uzu tiujn kontraŭ tre fortaj malamikoj, kiel tiuj ovaĉoj kaj tiel plu. Ĉu devas esti aliaj resanigboteloj ankoraŭ, ĉu ne? Ĉu estas je la malĝusta flanko? Eble ne plu restas. Nu, okej, mi iru al la bluaj pordoj. Mi iru, ĉar estas multaj. Nu, estas du. Do, jen mi ne povas fuĝi facile. Tio estas danĝera. Jes. Ne. Mi ne povas moviĝi. Tio tute ne estis bona. Mi atendis tia danĝero, sed estis iris malpli bone ol mi esperis, ĉar mi ne povis moviĝi pro tiu nu eta afero en la lafo, kaj prenis multe da damaĝo, kaj pro la lafo kaj pro la bovo. Ĉu vi foriris? Fek. Ĉu vi mortis? Ne mortis? Nun ja. Ĉu tiu... Jes, tiu tute resanigas. Do, tio estas tre bona. Tion mi vere bezonis. Espereble nun... Fek! Mi volis diri, espereble nun estas iom sekure tie, do mi povas iri tien. Kaj kompreneble tuj aperis. Nu, mi provu! Pri vi mi ne tre zorgas. Mi pli timas la bovojn. Nu, ŝajne tiuj ne plu restas, eble? Denove ĉi tiu armilo. Tio estas la ruĝa. Mi nun havas ora kaj nu, ĉu tiu estas ja griza? Mi ŝatas uzi la kolorojn por distingi inter la armiloj, ĉar mi ne... Nu, ili havas nomojn, sed mi preferas uzi la kolorojn. Do mi havas la flavan, la verdan, la bluan, la ruĝan, la oran kaj la grizan. Tia estas miaj armiloj, tiaj. Nu, venu al mi, mi ne volas maltrafi vin kaj malŝpari miajn kuglojn. Okej, estas alia bovo tie. Ne, ne estas bona loko por mi por batali. Jen, tio pli bonas. Revenu.
ĉu vi mortas? Ne, mi ne vere atendis. Nun ja, bone. Tio estas ege doloriga. Kie vi estas? Feka. Jes. Pli bonas? Mi ne povas bone vidi. Jes, mortis. Mi kredas. Jes. Nu, iris tiel bone, sed je la fino, proksime al la fino ĉi tie, subite mi prenis multe da damaĝo kelkfoje. No, jen estas la fino de la nivelo, mi kredas. Estas alia virino tie. Kaj ĝi batalas kontraŭ la akriguloj. Pli akrigulo, mi pensas ke mi nomis ilin tiel. Pli akrigulo. Mi ne certas. Ups. Au. Nu. Estu trafata. Yes. Dankon. Au! Ne! Ne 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 ne! Mi devas uzi ĉi tiun. Oh, mi... Felice mi atravivis, ĉar se ne mi devu... mi tiel proksima al la fino de la nivelo, mi devus tute rekomenci. Tion mi ne ŝatus. Mi nur havis 8 poentojn post tiu trafo. Do mi devis uzi ambaŭ tutresanigaĵoj. Tutresanigaĵojn. Je la fino de ĉi tiu nivelo. Sed almenaŭ mi nun scias, ke tiuj fakte estas tutresanigaĵoj. Bone. Do, tio estas... kio estas la vorto? Simetra en ĉi tiu nivelo, do ankoraŭ restas pli akriguloj kaj bovoj kaj virinoj je la alia flanko. Se mi estus saĝa, mi verŝajne simple ignorus ilin, sed mi ne volas fari tion. Mi allogu ĉi tiun bovon. Por unue batali tiun, ĉar tiu eble plej timigas min. Nu, ankaŭ la virino, fakte. Ne vere tiu. Fek. Pli akrigulo. Fakte, tiuj pli akriguloj helpis min pli ol malhelpis min en ĉi tiu nivelo. Per ties batalado kontraŭ la pli danĝeraj malamikoj. Venu! Bone. Kaj estas virino tie, mi pensas? Ĉu ne? Mi pensas, ke mi vidis tiun. Kaj... Ĉu tiu bruo estas alia bovo, aŭ ĉu simple estas la... la saltado de la lafo, mi ne certas pri la bona vorto por tio, se... Do estas alia bovo tie. Ĉu ĝi venas? Estas ankaŭ pli akrigulo. Tranĉil pli akrigulo. Ĝi ne povas trafi min tra tiu mallarĝa truo. Nu, ĉi tiel estas mallarĝa. Ĉu fine revenos? Mi jam havis la ideon, la impreson, ke ĝi iĝis iom tro larĝa. Feliĉe mi ĝuste tempe reagis al tio. Estas kelkaj havindaĵoj ĉi tie. Kie estas tio? Fakte estas tre stranga parto de la mapo ĉi tie. Nu, tio ja estas bona loko por batali, ĉar mi povas fuĝi malantaŭ la murojn tre facile. Kaj ne zorgi, mi ne devas zorgi pri la... Nu, ne vere estas lafo ĉi tiu, ĉu ja? Nu, la... La... la fecaĵo,
Mil hostias. Do mi ludis last do ĉi tiu estas denove nova filmado do post tiu tiuj eble ses monatoj aŭ io tia kvin monatoj mi kredas ups de nenio kaj nun mi do ludis al ludo en la universo de Lord of the Rings kaj nun tiam kiam mi diras mi ne scias mi volas diri Minas Tirith. Do jen esta es la fino de la nivelo. Ah, verŝajne mi maltrafis kelkajn aferojn, sed mi nun estas tre kontenta, ĉar mi havas tiom da mia vivo. Mi ja havas denove kelkajn resanigbotelojn, multe da aliaj aferojn, aliajn aferojn, do jen. Ah, mi mortigis tiun homon. Ne estis sekretoj, mi trovis nu la plimulton, mi diru, de la aĵoj, do tio estis la fajra rivero, kaj nun estos la nulla grazia caverno, mi supposas. Tio ni faras alian foion. Do, dankon por via spektado, kaj ĝis!